mis queridas niñas? Muy buenos días, mamita, papito, bienvenidos el día de hoy, viernes, terminando esta semanita, terminando hoy, último día de clases del tercer bimestre, ¿verdad? Entonces el día de hoy debemos terminar con muchas más ganas todavía nuestras clases para dar unos buenos exámenes, ¿ya? Entonces, el día de hoy, viernes, en el curso de ciencia, ¿qué vamos a aprender, misita? A ver, antes de decirles qué vamos a ver, les voy a dejar un videito porque el día de hoy vamos a aprender a hacer un origami de una chompita, ¿ya? de una chompita de una prenda de vestir. Y ustedes me dirán, misita, ¿por qué una chompita? Ya les voy contando luego de ver el videito de qué va a tratar la clase el día de hoy. ¿Ya? Entonces vamos a observar el videito y luego volvemos conmigo. Suerte.
¿qué tal? ¿Les salió el origami? Perfecto, a mí también me salió. Y ahora les voy a ir contando por qué estamos haciendo el bebé. Voy a dejarlo un poquito a ustedes a su imaginación cuando les cuente el propósito. El día de hoy, viernes, vamos a aprender a identificar las utilidades de los animalitos. ¿Ya? ¿Qué utilidades tendrán los animalitos? Para ello necesitamos dos acuerdos. El primero, mantener siempre el aislamiento social. Ahora que nos vamos a ir también de vacaciones, por favor mantengan el aislamiento social. Aún no hemos encontrado la vacuna del virus, así es que siempre hay que hay que mantener el aislamiento social y también lavarnos las manitos constantemente. Ahora sí, vamos a poner primeramente la fecha. Como ya les decía, hoy estamos viernes, ¿verdad? Viernes, perfecto. Hoy estamos viernes. Pero viernes, ¿qué fecha estaremos el día de hoy? Si ayer fue 8, hoy estaremos 9. Correcto. Viernes, ahí está. 9 de octubre del año 2020. Y como ya nos decía nuestro propósito, vamos a hablar acerca de las utilidades de los animales. ¿Cómo así, Misita? A ver, utilidad, es decir, ¿para qué nos servirán los animalitos? Porque los animalitos no están de adornos, ¿verdad? Nuestras mascotitas que tenemos en casa no están de adornos. Y el primero y muy importante, utilidad muy importante, viene a ser el alimento o la alimentación. Por ejemplo, ¿qué obtenemos? ¿Qué productos podríamos obtener de la vaca? Ah, miren, ¿ve? Obtenemos leche, obtenemos yogur, obtenemos queso. ¿Qué más? Obtenemos mantequilla. 4 productos esenciales, ¿ya? Que nos proporciona el animalito de la vaca. Pero no es el único. También tenemos la gallina, ¿ya? Ah, incluso la vaca también. ¿Por qué decimos que comemos carne de res? Porque lo obtenemos de la vaca. Carne de carnero, porque lo obtenemos del carnero. A veces también comemos un rico chicharrón, porque lo obtenemos del chanchito o del cerdo, ¿verdad? A ver, queremos hacer un arroz con pato, también. Y es que a veces todos los desechos que no usamos o que no lo comemos, nuestros animalitos, el pollito, el chanchito, el patito, lo consumen y luego ahí están todos los nutrientes, lo consumimos nosotros. Entonces, una muy importante utilidad de los animales es en la alimentación que nos proporcionan, y nos proporcionan vitaminas, nos proporcionan energía, nos proporciona calcio, ¿ya? Entonces es muy importante esta primera utilidad. Pero no solo tenemos en alimento, también los animalitos nos sirven como compañía. Ya ustedes díganme si no tienen por ahí una mascota. Esta mascota, claro, tienen ahí quizás un perrito, un gatito, un conejito, un lorito, ¿verdad? Un pollito, unos cuyes, Entonces son animalitos que nos sirven de compañía. También porque los animalitos son muy cariñosos y muy fieles siempre y cuando nosotros también los cuidamos. Nosotros les damos un cuidado adecuado a nuestros animalitos, ellos nos lo agradecen con cariño, con amor y con compañía. Es que hay que tratar muy bien a los animales, por favor, no se les puede maltratar. Continuamos. No solamente en alimento y en compañía, también los animales nos sirven como transporte de carga, pero para la agricultura. ¿Ya? Para la agricultura. Estoy dejando bien en claro. Por ejemplo, tenemos aquí a un burrito que puede transportar, ¿no? Digamos, hemos ido a sembrar papa, ¿ya? Y quizás el burrito pueda llevar un saco o medio saco de papa. Y ya nosotros no estar cargando, ¿verdad? Y hasta ahora se usa esto, ¿ya? En los lugares un poquito alejados donde se siembra, por eso les estoy diciendo, en la agricultura, los animalitos sirven como carga, pero no hay que darle en exceso, ¿ya?
mucho peso quizás al animalito también le puede hacer daño, con un peso controlado y medido. Y por último, en la textilería. ¿Saben por qué les hice hacer al principio del video? Les mostré un videito de cómo hacer una prenda de vestir. Porque de los animales usamos las prendas de vestir. Es así que le llaman la textilería. Por ejemplo, tenemos chompas, tenemos ponchos, tenemos de la llama, de la vicuña, y abrigan mucho mejor que cualquier otra tela, ¿ya? Entonces, por decir, ahorita que estamos en el invierno, estamos usando chompitas más arriba, estamos usando casacas, ¿verdad? Pues les comento que esas chompas, ya, de lana que están usando viene de la vicuña, los ponchitos también, del carnero, de la lana de carnero también, ¿ya? Y esos abrigan bastante. Yo también tengo mis chompitas ahí y esas abrigan, y para ahorita, para el frío, está mucho mejor. Por eso les hice hacer la prenda de vestir, ¿ya? Entonces, vamos a recordar rápidamente. El día de hoy, en la utilidad de los animales, tenemos 4. Alimento, compañía, transporte y por último, textilería. Muy bien, eso ha sido todo por hoy. Estaba súper fácil la clase. Ahora vamos a ir a resolver el libro y conmigo, mis pequeños hermosos de primer grado, les deseo mucha suerte en estos exámenes que se vienen desde el día lunes. Disfruten sus vacaciones, descansen para volver con mucha energía, con muchas ganas al cuarto bimestre. Ya se viene el último bimestre, esperando que todas las clases hayan sido muy productivas para ustedes. Muchas gracias, vamos a resolver el libro, cuídense mucho. Pequeños, vamos a continuar ahora sí con la resolución de nuestro librito. Recuerden que el tema que estamos trabajando es utilidad de los animales. Ya las páginas que vamos a desarrollar son las 187, ejercicio 2 y 3, 189, ejercicio 2, 190, ejercicio 3, 4, 5 y por último la página 191, ejercicio 2. Listo, ahora sí empezamos con muchas ganas. Bien, aquí en el número 3 nos pide, de la imagen anterior, menciona los alimentos que nos proporcionan los animales. A ver, vamos a imaginar que tenemos una gallinita, ¿ya? ¿Qué utilidad nos proporciona la gallina? Puede ser huevos, carne. Muy bien, ustedes saben que consumimos los huevos de gallina y la carne. La vaquita, a ver, ¿qué utilidad nos da el animalito de la vaca? Leche, queso, perfecto. Y por último tenemos la oveja. En la oveja podemos aprovechar su lana y también la carne, ¿verdad? Listo, es así como debe estar puesto esta primera parte. Pueden completarlo con otras utilidades de estos animales, no hay ningún problema. Continuamos. Número 4. Completa y dibuja. Algunos animales, ¿cómo nos sirven de alimento? A ver, como que tenemos muchos animales que nos sirven como alimento. En este caso yo voy a elegir la vaca. Algunos animales como la vaca nos sirven de alimento. Ahora tengo que dibujar a mi vaquita con algunos alimentos que nos proporciona. Y ahí está mi dibujo. Listo, esta parte estaba súper fácil. Ya recuerden, las utilidades que nos dan los animalitos son 4. ¿Ya? Nos dan alimento, nos dan compañía, nos dan textil, ¿no? Lo que es las chompas de la lanita en textilería y también nos sirven como transporte para el sector agrícola. Muy bien, mis pequeños, muchas gracias. Eso es todo por hoy. Cuídense mucho.